Relijiaun Katólika. Hahú tama primeiru iha Lifau Oekusi iha tinan 1515. Husi fatin ida-ne'e, Evanjellu hahú haklaken iha Timor-Leste tomak. Harii fatin-fatin sagradu hodi ema fiar-na'in sira hala'o orasaun ou rituál relijiaun nian. Relijiaun Islam. Tama Timor-Leste iha sékulu 16 no hetan rekoñesimentu husi Estadu Timor Portugés tinan 1702. Relijiaun Protestante. Tama Timor-Leste iha aldeia Berau, suku Makadadi, Ataúro, iha tinan 1930, lori husi misionáriu Alor Indonézia. Relijiaun Konfúsiu. Tama Timor-Leste hamutuk ho negosiante xinés Kong Tun iha sékulu 18. No iha tinan 1912, harii Asosiasaun Xinés, i depois ne'e Wihara, nu'udar fatin orasaun iha Kuluhun. Relijiaun Hindu. Harii iha tempu Indonézia no Pura Girinata iha foho-oan Taibesi, nu'udar pura boot liu númeru 3 iha mundu. Konstrusaun fatin-fatin sagradu no sítiu-sítius relijiozu iha Timor-Leste hotu hetan apoiu fundus husi governu Timor-Leste. Atu rikusoin relijiozu Timor-Leste furak husi jerasaun ba jerasaun, mosu ideia harii entidade ida ho naran Asosiasaun Turizmu Relijiozu Timor-Leste, ne'ebé harii husi relijiaun Katólika, Islam, Protestante, Hindu no Konfúsiu, iha loron 25 fulan Marsu 2021. Asosiasaun Turizmu Relijiozu, ne'ebé haree ba katak nia natureza ita-nia Timor, ne'ebé natureza kulturál, istóriku, relijiaun, povu, ho nia identidade própriu, ne'ebé lori duni, sai duni bensaun no grasa, tanba ne'e iha nakonu ho rekonsiliasaun, pás no domin, ida-ne'e ita timoroan ida-idak tenke sente no koko iha ninia vizaun sira. Lema Asosiasaun Turizmu Relijiozu ninian mak ba fuan, nia filozofia mak fuan. Fuan ne'e katak fiar, unidade, amizade no natureza. Fiar sempre ne'e opsaun ida fundamentál ema ida-idak ninian ba Maromak, ne'ebé ezije ema nia resposta, i unidade, fiar lori ema ba unidade. Unidade iha diversidade, iha kultura, iha lian no ema oioin. I unidade ezije ema ninia amizade, maun-alin, iha fraternidade. I amizade ne'e lori ema ba natureza, ho natureza divina, no natureza umana. Ne'ebé maka ita nakonu iha ita ninia istória. Om Swastiastu. Ami husi relijiozu Hindu fó benvindu ba Sua Santidade Amu Papa, mai vizita ita-nia rai doben Timor-Leste. Om Santi, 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 Om. Mensajen Igreja Protestante iha Timor Lorosa'e, IPTL. Liuhusi vizita Santu Padre, Amu Papa Francisco ne'e halo ita nakonu ho esperansa hodi servisu maka'as ba futuru. Ita-nia família, ita-nia relijiaun, no ita-nia nasaun Timor-Leste. Reprezentante Igreja Assembleia de Deus hato'o muito bem-vindo ba Amu Papa Francisco mai vizita Timor. Ami-nia espetativa hanesan Amu Papa atu hametin fé kristaun no karakter kristaun tuir Eskritura Sagrada ba joven, ba família sira, ba na'i-ulun sira para unidade, para dezenvolvimentu nasionál bele la'o ho di'ak, para dezenvolvimentu iha aspetu espirituál, mentál, sosiál, ekonómiku. Muito bem-vindo ba Amu Papa. Ami husi Vihara Minsin, reprezentante husi relijiaun Konfusius nian, ami hato'o ami-nia boas-vindas ba Santidade Amu Papa Francisco ne'ebé maka iha tempu badak sei mai vizita iha Timor-Leste tomak. Ami husi komunidade musulmanu Timor-Leste, ami hato'o ami-nia benvindu ba Sua Santidade Amu Papa Francisco atu vizita mai iha Timor-Leste ne'e. I ami espera katak prezensa Sua Santidade Amu Papa Francisco iha Timor-Leste ne'e hanesan símbolu ida atu hametin tan ita-nia fraternidade, ita-nia toleránsia, atu nune'e ita bele harii pás ho sosegadu iha komunidade hotu-hotu nia laran. Uluk nanain hato'o benvindu ba Amu Papa Francisco mai rai Timor-Leste, rai ida ne'ebé bolu naran Terra de Santa Cruz e Terra de Santa Maria. Rai ida-ne'e ba timoroan hotu-hotu, ami prontu hein relijiaun, kultura, povu, ema ida-idak, ho laran metin, ho laran ksolok, kontente hein Ita-Boot nia prezensa. Benvindu.